Magetan, sebuah mobil mewah merek Porsche bernopol L73V. Kecelakaan dan viral di medsos Facebook dan percakapan. Mobil mewah warna biru muda yang harganya sekitar 2 miliar itu dikemudikan seorang kakek asal Jepang. Informasi yang diterima Detikcom, kakek itu bernama asli Kekuchi dan sudah menjadi WNI. Kekuchi selama ini diketahui tinggal di Surabaya. Namun dia memiliki istri bernama Evi Maharani, 40, dan anak. Keduanya tinggal di Desa Kepuh Rejo, Takeran, Magetan. Kecelakaan lalu lintas yang dialami di Jalan Raya Goranggareng Madiun itu dalam perjalanan menuju kampung halaman istrinya di Takeran. Untuk pengemudi sudah berusia 60 tahun. Seorang kakek bernama asli Kekuchi, beralamat Perumahan Pakuwon Indah, Surabaya, terangkap Polres Magetan AKBP Muhammad Rifai saat dihubungi Detikcom Minggu, tanggal 4 Agustus tahun 2019. Sementara menurut keterangan kakak ipar Kekuchi, Mas Ryu, suami adiknya itu kecelakaan sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat. Saat kecelakaan terjadi, Kekuchi perjalanan dari Malang ingin menjemput istrinya yang tinggal di Takeran, Magetan. Tadi dari Malang ingin menjemput istrinya, ternyata kena musibah kecelakaan, ujar Mas Ryu, yang menunggu mobil di lokasi kejadian kepada Detikcom pantauan. Detikcom saat ini mobil mewah warna biru itu masih tertutup terpal warna orange. Pihak keluarga masih menunggu mobil derek untuk dibawa ke Surabaya. Mobil mewah merek Porsche bernopol L73VI mengalami kecelakaan dan viral di medsos. Disebutkan di salah satu grup Facebook Berita Magetan. Ditulis lokasi kecelakaan mobil mewah warna biru muda itu di Jalan Raya Takeran, Magetan. Tonton video Avanza ringsek tertabrak Gumarang di Bojonegoro. Fat. Duko, lain motornya gak kena motor ini sih. Lain kok motornya? Kamu kenapa saja ya?